Syalom, horas ma di hita saluhutna. Hata ni Debata di bagasan sadari on, i ma na tarsurat di Psalmen 33 ayat 9. Jala songon on ma didok disi. Ai mangkuling Ibana gabe manjadi do. Mandokkon do Ibana jadi jongjong ma. I do sahatna. Huria ni Tuhanta, marende si Daud dipatubeguhon ibana habalgaon, hagogoon, dohot habasaon, dohot hagostongon ni Debata. Didok ibana, ai na sintong do hata ni Jahowa, jala marhaburjuon do sude pambahenanna. Ai Jahowa na mangkaholongi hatigoran dohot uhum, i do ianggo Ibana. Debata na manompa sian na so adong gabe adong, manang creatio ex nihilo. Manompa marhite holan na mangkuling, marhite hatana, marhitehite hata ni Jahowa do manjadi angka langit. Mangkuling ma Debata, jadi ma na tiur, jadi ma hajangkajang. Ipatuburhon tano i ma duhutduhut dohot suansuanan marparbuehon bonina, tudos tu mancamna. Jadi ma angka na manondang di hajangkajang ni langit. Ipatuburhon tano i ma hosa angka na mangolu masiboan mancamna. Debata manompa langit dohot tano, nang dohot isina marhite parentana. Mandokkon ma Ibana, jadi jongjong ma. Kuasa hagogoonna ndang terbatas, ndang tertandingi. Jahowa na manompa sian na so adong gabe adong. Jala Ibana sandiri do patupahon haluaon di bagasan ngolunta. Na jolo di hagolapon dohot ndang marnida, nuaeng marhasonangan. Marhite hatana ro do angka hatiuron, diuncat hagolapon sian angka pardosa, gabe marnida hatiuron. Dilehon do Anakna asa malua jolma sian pardosa. Songon pamujion ni si Daud tu Jahowa, tapuji tasomba ma Jahowa sitompa langit marhite ende na imbaru, ai sintong do Jahowa. Diramoti Jahowa do hita di ragam ni angka sipingkironta dohot parulaonta, rasi rasa nuaeng. Ai taboto do saluhutna do manumpak tu na denggan di angka na marholong ni roha di Ibana. Ala ni i, unang mansohot mamuji Jahowa. Amen. Debata, Amanami na marhabangsa di banua ginjang. Songon Anakmu naung mangalehon ngoluna, songon i ma hupasahat ngolungku tu Ho. Ai nunga salpu hagolapon, jala hupaimaima sinondang na sian Ho. Nunga dilehon Ho sada talenta di ngolungku, i ma marhite ulaon dohot sude parkarejoanku. Paloas ma ahu marhobas di adopanmu marhite ulaonku, asa hupasangap Ho. Sai anggiat ma marhite ulaon naung pinasahatmon, marlipat ganda saluhut asiasi dohot denggan basam di bagasan ngolungku. Ai i do na pinangidom, naung niajarhonmu tu ahu, marhite Kristus Jesus Tuhanku. Amen.